dans les Hadès. La poussière n'en finit pas de tomber. Elle ne parvient pas à absorber les cris, à absorber les mortes qui joncent la plaine parmi les armes tordues. Elle ne parvient pas à absorber la lumière ni la soif de renversement. Les armes n'ont pas fini de s'entrechoquer. Mes compagnes n'ont pas fini de tomber de leurs juments. Leurs juments se tordent à même le sol, à même leur dernier hennissement. Est-ce que je suis la seule qui ne tombe pas? Je ne suis pas tombé non plus. Ne laisse pas la poussière recouvrir les cadavres de mes compagnes, remplir les naseaux de leurs juments, ternir l'éclat de leurs armes. Vos armes? On dit qu'elles sont tombées du ciel. Nous sommes nés avec nos armes à la main. Nous avons gravé nos légendes sur leurs lames, piques, manches. Nous sommes nés dans la fourrure des lynx, la bouche d'un volcan en éruption, les cratères de la lune, la frappe des rayons du soleil contre le sol. Avec nos masques de taureaux, nos chiens blancs et nos lassos, nous avons capturé des juments dorés, aigles, faucons, éperviers. Avec nos jambières en peau de serpent, ceinture de bronze, armure en écailles d'or, bouclier en forme de demi-lune, nous avons pillé des rizières, bergers, troupeaux de bœufs. Avec nos croyances, nos rites, nos ancêtres et descendantes, nous avons tué des hommes, un nombre incalculable. Des hommes porcs et des hommes poules. Nous avons bu dans leur crâne du lait de jument fermenté. Vos fils? On dit que vous les avez démembrés. Nous n'avons jamais eu de fils. Nous avons pratiqué l'adoption. L'avortement et le sacrifice. Le sacrifice. Chaque fois que l'une d'entre vous est mutilée, chaque fois où tuez l'une part d'entre nous, un nourrisson mâle est offert aux chiens, Et les autres? offert aux hommes fleurs dans les montagnes du sud. Vos territoires? On dit qu'ils s'étendent dans les steppes, les forêts, les méandres. Nos seuls territoires sont nos corps, les tribades que forment nos corps. Ils existent les uns au travers des autres, on s'épaule. Tout le reste, on l'arrache. Nous sommes des territoires mobiles. Nous nous déplaçons à l'allure d'un fleuve ou à la vitesse de la lumière. Les terres, les espaces et les rêves nous appartiennent le temps qu'on y reste. Quand on repart, ils n'appartiennent plus à personne. On dit que tu es Pentésilée, la reine des Amazones. Qu'est-ce qui te fait dire ça? Qu'est-ce qui me distingue des autres? Je ne sais pas, le passé est embué. C'est à cause de l'eau que l'on jette sur les pierres chauffées à blanc dans la tente en peau de buffle, bouquetin, yak, antilope. Ça fait des volutes de vapeur. Nous sommes un cercle. Le sang coule le long de nos jambes. Le mien coule à flot. Je ne le retiens pas. Je suis la première à abreuver la terre de mon sang. Un ruisseau se forme. Mes 12 compagnes viennent une à une le boire à même ma vulve. Et à mon tour, je bois le leur. S'impriment en moi leurs visions les plus secrètes. S'imprègnent en moi leurs rêves les plus chers. Je me saisis d'un bâton, le plante dans mon sexe vagin, perce mon hymen muqueuse, des tunnels s'ouvrent dans ma chair. Elles entrent une à une, je les sens me traverser, elles se rejoignent en moi, se multiplient dans ma bouche, dans mon ventre. Je suis obligée de crier, de hurler, je vagibrame des morceaux de membrane luise du bout du bâton. Je fais le serment de me battre et de mourir pour elles. Je fais le serment d'être le support de leurs rages ardeurs. Je fais le serment de servir leurs désirs, besoins, envies, et les volutes de vapeur deviennent de la poussière volcanique. Le sable soulevé dans un champ de bataille, les gaz lacrymogènes d'une manifestation. Et le sang de nos menstrues devient le sang des manifestantes qu'on ampute, des rebelles dont on arrache la main, des révolutionnaires dont on éclate l'œil. Je suis parmi elles, Les manifestantes, les rebelles, les révolutionnaires. C'est ma voix qui porte le plus. Je me dois de toutes les porter sur mes épaules, de veiller sur elles. je me dois de toutes les venger, ascendantes et descendantes. Je suis celle qui a le plus de voix, celle qui a le plus de voix. Mon organisme en a décidé ainsi. Nous attelons nos juments, regroupons nos lances, arcs, flèches, bipennes, haches serties d'ivoire, boucliers en forme de demi-lune avec des panthères gravées dessus, sangles de poitrine, casque à cimier, cape en peau de léopard. Nos juments s'inclinent sur leurs genoux et nous partons. Nous sommes en route. Nos flancs luisent au soleil. Nos cheveux flottent comme des étendards. La ceinture sur notre pubis brille de mille feux. La ceinture avec une griffonne gravée sur notre pubis noie les regards. Les biches sur nos épaules boivent dans nos veines. À chaque pas que nous faisons, une armée se soulève. Les sabots de nos juments tracent un sillon de poussière, comme une longue traîne. Les aigles tournoient au-dessus de nos têtes,
prêts à faire fondre sur les cadavres de nos ennemis. Les montagnes nous parlent. Les rivières nous accompagnent. Tu nous vois? Est-ce Est-ce que tu nous vois? Est-ce que tu me vois? Qu'est-ce que tu es venu faire dans cette guerre? Quelle guerre? Je ne connais pas un seul jour où il n'a pas fallu se battre. Vous ne vous êtes pas battus tous les jours. On vous a vu vous baigner dans une rivière. On a peint la Seine sur une amphore. Quand nous nous baignons dans les rivières, quand nous nous enduisons de camphre, cèdre, ambre, cyprès, quand nous jetons de l'eau sur les pierres chauffées à blanc, c'est pour nous soigner, reprendre nos souffles, embaumer nos compagnes mortes, abreuver nos juments, en capturer d'autres avant de partir au combat. Avant de partir pour Troie, Qui Qui es-tu? Achille. C'est toi le Péléide que les guerriers grecs suppliaient dans leurs flaques de sang. Je les entends encore. Ils n'ont pas fini de te supplier. Pourquoi tu es venu? Prouver notre puissance. Notre ardeur, Notre détermination. Dépasser les petites batailles, petits combats, petites victoires. Passer à quelque chose de plus vertigineux. Il fallait nous voir. Nos jambes fondues dans les flancs de nos juments rapides, droites et toutes puissantes, enserrées dans nos armures en écailles d'or, voir les guerriers grecs flotter au bout de nos piques, nous voir embrocher des bataillons entiers le long de nos lances, trancher les têtes à coups de hache, fracasser les crânes à coups de bipène, voir nos flèches rapides transpercer les nuques et les cœurs, les guerriers pleurant dans leur sang, geignant contre des arbres morts. Il fallait nous voir descendre de nos juments pour fendre leurs couilles, voir leur sperme couler à flot dans nos fioles. On avait de quoi inséminer une dizaine de générations. Il fallait entendre notre jouissance, sans mesure, nos vociférations, sans borne, voir les griffons gravés sur nos ceintures de bronze, avaler les guerriers et recracher loin leurs ossements, armes et armures. Les biches tatouées sur nos épaules nous escorter. Les échelles tatouées sur nos bras être des appuis pour escalader l'air, voir la lumière nous traverser. Dégager une chaleur telle que les hommes brûlaient dès qu'ils nous approchaient. Voir leurs veines et leurs rats éclater, leurs tripes exploser. Nous ne ressentions pas l'épuisement. Je ne ressentais pas l'épuisement. tu Tu m'as m'as vu? Tu m'as vu tracer un chemin de sang jusqu'à toi, comme un lamier? Démembrant, éventrant, édétant, étêtant tout ce qui se mettait sur mon passage. Tu Tu m'as m'as entendu, éleveur de femmes, pleurnichard. Descends de ce monticule, viens te battre contre moi, viens fondre ta colère sur mon corps de barbare. Qu'est-ce que tu attends? L'autorisation de ta mère? Tu es venu déranger mon deuil. Tu baisais avec Ajax. Je pleurais, Patrocle. Tu baisais. Je pleurais. Je t'ai vu. On était sur les nerfs. Qui ne baiserait pas pour se détendre? Pendant que les héros baisent, le peuple crève. C'est ça la civilisation? Ce n'est pas mon peuple. Il te Il suppliait. te supplie encore. Il a placé tous ses espoirs en toi. Le peuple d'Agamemnon est un grand peuple. Il n'est pas à 800 têtes près. Il n'y aura bientôt plus de peuple. Il n'y aura bientôt plus de guerre. Alors pourquoi tu es venu me chercher? Je n'avais pas encore de captif. Un homme avec qui j'avais eu plaisir à me battre. Un homme que j'emmènerai à la fête des roses. La fête des roses. On dresse un banquet. On chante, danse. Baisse celui qu'on ne tue pas sur les champs de bataille, celui qu'on garde pour soi, pour se reproduire, pour peupler le territoire des Amazones. Peu importe avec qui tu couches, le plus important c'est aux côtés de qui tu luttes, pour qui tu es prête à mourir. La tradition le veut ainsi. Moi, je veux autre chose. J'aurais aimé être ton captif. Je ne voulais plus de captifs, je ne voulais plus de fête des roses. Pourquoi? Les femmes des deux armées nous ont rejoints. Quelle femme? Tu aurais dû les voir. Les Grecs et les Troyennes quittaient leur métier à tisser, délivrer les enfants de leurs jupes, enlever leurs jupons, enfiler les armures et les bottes de leurs époux. Prendre leurs armes, combattre à nos côtés. Leurs époux ne les ont pas reconnus. Elles se sont mis en rogne, ont planté des couteaux dans leur nuque, ont planté des épées dans leur cœur, les ont égorgés. J'ai senti mes forces se décupler. J'ai senti les battements de leurs veines et de leurs vulves, les battements de leur cœur et de leurs cils. C'était des percussions, des chants chamaniques, des hordes de chevaux galopant dans la steppe infinie. Les portes d'un château qui claquent. La couronne d'un roi qui tombe dévale les escaliers. C'étaient les tambours de la transe. Le ressac qui frappe contre les parois rocheuses sans s'épuiser. C'étaient des milliers d'épées, de javelots, de lances et de haches qui scintillent dans la vallée inondée de sang. C'était une tempête rageuse qui s'abat sur les deux armées en déroute. Il y avait de quoi avoir peur. Il y avait de quoi craindre. Il y avait de quoi perdre tous ses cheveux. J'étais emportée dans la transe, sous extat. Elles sont toutes devenues reines, souveraines. Elles ont pris place. Votre cité est devenue la leur.